Kwaliba ne cintu icishinsakamika, fintu filanda abantu. Elo nga alelanda ne fibi, nsakamanako nga alenjeba icishinka nindufyanya, ati awe kwena kanshi nindufyanya. Nomba nga fyabu fyakupanga, na appetite nalusa. Okay, moneni, mwalemoneka bwino akale. Ino nshita mwalibipa no kubipa pa mulandu wa kweba ati bamikalifya, mwakwata ne cikonko, waleka no kulya, wamba no konda, uwakukalifya ena alelya, na debonaires beswile alelya, Angry Lion. Angry Lion tiye umunkoyo amadrinki wewo bakalifya waisana mukushupa Queen Mother nangu ba Reverend Kalunga. Reverend alikwata icintu ku mukoshi, alikwata icintu ku mukoshi. Ni cinshi baishile njeba ati soprano yandi nga ndeimba njimba kwati kasense ng'anda. Ulefwa no kufileka whether Andrew alande shani, te Andrew twimbila, ifwe twimbila Lesa. Whether Chilembo alefwa nangu talefwa, twimbila nani? Utushupe Lesa alatwafwa kulabako insosero sha bambi. Ifwe twishefe mukulanda fye chinka tule hano kuyaini bakwaya mwaba malya shumu umu umu umu. Hallelujah. Can I prophesy? Can I prophesy? Ba press bali kwete concert umumwine muli n'abaile n'ekipyu na nomba n'abakalipa ati nshaimbile bwino tabantashishe. True or false? Kashinebo kasesema fye. Hallelujah. I want to say this. Whether tabakutashishe labakofye lesa kwafo kulaba. Nochule alangoleo lero kukutasha ukasange chibi mu bantu bonse. Kwali bafwe bashitasha. Bantu nga twakutasha, with all due respect ba, ba reverend, bambi nga twabatasha turabapera no balaba na paso. Bao sana baishile imboru imboru mwati umwina Kristu mwatile awe mwandinga nshiripo teti bembe kuti bafirwa iwe waibe pafye bantu waichusha fye waibe pafye chiwa chiwa eule kubomfya lesa kwafwe wiramo natwe wabane chabupeni wefye weka awe. Hallelujah. Hallelujah. Joseph bamupata pantu alikwete chabupe mukatika moyo kakwe. Ndefo kukweba mayo kwali baba kupata pantu walikwata voice isuma. Kwali baba kupata mayo Queen Mother pantu nga waiminina wapu membila tabashimikile fyo oleshimikila. Kwali baba kupata chivusa nga wapita fyo wachita kanso muntu ifintu fila babwino. People they hate you because of the gift that God has given you. Kishu wala churi na nesa kupere fye chabupe. Bali kupata fye. Wamwipusha ati wampatira nshi. Asinari kupata fye naturally. Nechisungu sana. Naturally. When I look at you, muchitonga tulanda ati mebo nanda kulanga buyo nda kulanga kabotu kabotu. Ulandi sensemia. Ulangufuisha na vomiting iwe ngana kumona. Because of the simple gift God has given you. If you are a preacher, continue preaching. Joseph.